မဟာသမယသုတ်ဆိုတာ မဟာက များစွာသော၊ သမယက ရဟန်းတော်အပေါင်း၊ အဲဒီရဟန်းအပေါင်းများစွာ စုဝေးမိတဲ့အချိန်မှာ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းလည်း များစွာရောက်လာကြတယ်။ အဲဒီရဟန်းတော်အပေါင်းက ဘယ်လိုရဟန်းတော်အပေါင်းလဲလို့ဆိုတော့ အများကြားဖူးတဲ့အတိုင်း ကပိလဝတ္ထုနေပြည်မှာရှိတဲ့ မင်းတွေနဲ့ ကောလိယမင်းတွေနဲ့ ရေအကြောင်းပြုပြီးတကလား စစ်ဖြစ်တော့မဲ့အနေမျိုးရောက်တော့ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြွပြီးတော့ တရားဟောလို့ စစ်မဖြစ်တဲ့အပြင် နှစ်ဖက်သောသာဂိဝင်မင်းမျိုးတွေက 250 စီ မိမိတို့အမျိုးသားတွေကို ဘုရားဆီ ရဟန်းပြုဖို့ရန် အပ်နှင်းကြတယ်။ ဒါတော့ မြတ်စွာဘုရားက အဲဒီဆွေတော်မျိုးတော် 500 ကို ရဟန်းပြုပြီးတော့ ဒီကုဏာလဒဟအိုင်မှာကြွပြီး လောကရဲ့အပြစ်၊ မာတုဂါမတွေရဲ့အပြစ်ပြောလို့ နဂိုကပျင်းနေတဲ့ ဆွေတော်မျိုးတော် 500 ဟာ အပျင်းပြေပြီးတော့ တရားဟောတော်မူတဲ့အခါမှာ သောတာပန်ဖြစ်သွားကြတယ်။ နောက်သောတာပန်ဖြစ်ပြီးတော့ ယခု ကပိလဝတ်ပြည်ရဲ့အနီး မဟာဝံတောကြီးမှာ မြတ်စွာဘုရားကကြွလာပြီးတဲ့နောက် ရဟန်းတော်များလည်းတကွ ပါလာပြီးတဲ့နောက် မြတ်စွာဘုရားက အထက်မဂ်ဖိုလ်အတွက် ကမ္မဋ္ဌာန်းပေးတော်မူတယ်။ ကမ္မဋ္ဌာန်းပေးတော်မူတော့ ရဟန်းတော် 500 ကလည်းပဲ ကိုယ်စီကိုယ်စီ တောသစ်ပင်အောက်မှာ လိုဏ်ဂူနားမှာ ကြွပြီးတော့ တရားအားထုတ်ကြ။ အဲဒီဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်က တော်တော်ဆိတ်ငြိမ်တဲ့နေရာမှာ သီတင်းသုံးပြီးတော့နေတယ်။ တော်တော်ညနေလောက်ကျတော့ တရားယူသွားတဲ့ရဟန်း 500 ဟာ ရဟန္တာဖြစ်ကြတယ်။ ရဟန္တာဖြစ်တော့ မြတ်စွာဘုရားဆီသွားပြီးတော့ လျှောက်မယ်လို့ ပထမဆုံးရဟန္တာဖြစ်တဲ့ကိုယ်တော်က နေထိုင်ကလေးများယူ ပခုံးပေါ်တင်ပြီးတော့ ညနေပိုင်း မြတ်စွာဘုရားဆီကြွလာ။ ဒုတိယရဟန္တာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်း ဒီလိုပဲကြွလာ။ တတိယရဟန္တာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်း ဒီလိုပဲကြွလာ။ ဆိုတော့ တပါးတပါး ညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ခြင်းမရှိပေမဲ့လို့ မြတ်စွာဘုရားအနားကျတော့ ရှေ့ဆင့်နောက်ဆင့်ရောက်လာကြတယ်။ ရှေ့ဆင့်နောက်ဆင့်ရောက်လာကြတော့ မြတ်စွာဘုရားက အားလုံးရဟန်းဖြစ်တာတွေလည်းသိတော့ အားလုံးရဟန်းများနဲ့ စည်းဝေးပြီးတော့နေတော့မှ နတ်တွေဗြဟ္မာတွေက ဒီမြတ်စွာဘုရားရော ရဟန္တာဖြစ်ပြီးကာစ သာဂိဝင်မင်းသားတွေရော အဲဒီလို တဆင့်တဆင့် တဆင့်တဆင့်နဲ့ ပြောရင်းပြောရင်းနဲ့ ကြားသွားလိုက်တာ အထက်နတ်ပြည်တွေပါနှံ့လို့၊ တခါ အထက်နတ်ပြည်က တဆင့်တဆင့် တက်တက်သွားလိုက်တာ ဟိုနတ်ပြည်ခြောက်ထပ်နှံ့လို့၊ နတ်ပြည်ခြောက်ထပ်က ဒီအသံတက်သွားလိုက်တာ ဗြဟ္မာပြည်ရောက်၊ အဲဒီလို ဗြဟ္မာတွေပါလာကြတယ်။ ဘုန်းကြီးက နည်းနည်းတွေးကြည့်တယ်။ ဒီလိုရဟန္တာ 500 တပြိုင်နက်ဖြစ်တဲ့နေရာတွေရှိပါတယ်။ နတ်တွေဗြဟ္မာတွေ ဒီလောက်ပြာရာသလဲ လာပြီးတော့မဖူးပါဘူး။ ယခုမှ ပြာပြာသလဲလာပြီးတော့ ဖူးကြတယ်။ အလွတ်အလွတ် စာပေမပါဘဲနဲ့ ဘုန်းကြီးကတွေးပြီးတော့ကြည့်တယ်။ ယခုဒီနေရာက မြတ်စွာဘုရားရဲ့နေပြည်တော် ကပိလဝတ်နေပြည်မှာ၊ နေပြည်ရဲ့အနီးမှာ ဖြစ်နေတဲ့ရဟန္တာတွေက မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဆွေတော်မျိုးတော်တွေ၊ အဲ့တော့ ပိုပြီးများ စိတ်စူးစိုက်ကြလေသလားလို့။ နေရာဌာနအားဖြင့်လည်း မြတ်စွာဘုရားရဲ့ ဖွားမြင်တော်မူတဲ့နေရာအနီးအပါမှာ၊ မြတ်စွာဘုရားသီတင်းသုံး လူ့ဘောင်ဘဝတုန်းက အုပ်ချုပ်ခဲ့တဲ့နေရာအနီးအပါမှာ၊ ပြီးတော့ ရဟန္တာသစ်တွေကလည်း မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဆွေတော်မျိုးတော်တွေ၊ အဲ့ဒါနဲ့များ ပိုပြီးတော့ အနီးအပါပတ်ဝန်းကျင်က စိတ်ဝင်စားကြတာနဲ့ တဆင့်တဆင့်ပြန့်ပြီးတော့ ဗြဟ္မာပြည်တိုင်အောင် ပြန့်သွားတာထင်ပါရဲ့။ လောကကြီးဟာ နည်းနည်းကလေးတော့ မျက်နှာလိုက်တဲ့ဝါသနာကလေး ရှိပါလိမ့်မယ်ထင်ပါရဲ့လို့ အလွတ်တွေးမိတယ်။ အဲ့ဒီလို နတ်တွေဗြဟ္မာတွေရောက်လာကြတော့ မြတ်စွာဘုရားက ပရိသတ်ကြီး သိပ်ကြီးကျယ်တာပဲ။ တသောင်းသောစကြဝဠာက နတ်ဗြဟ္မာတွေ အများအားဖြင့် ရောက်လာကြတယ်။ အနည်းငယ်သာမပါကြတာ၊ အများအားဖြင့် ရောက်လာကြတယ်။ သူတို့လည်းပဲ နေဖြစ်အောင်နေကြတယ်။ ကပ်ကပ်သပ်သပ် နေရာကလေးပဲ ဖန်ဆင်းပြီးတော့ အများကြီးနေနိုင်အောင်နေကြတယ်။ အဲဒီလိုနေလိုက်တဲ့ဥစ္စာဟာ တခါတည်းပြေးပြီးတော့ စကြဝဠာအထိ နတ်တွေဗြဟ္မာတွေ အထက်ရော ဘေးရော ပတ်ဝန်းကျင် ပြည့်နေတာပဲ။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ဒီမဟာသမယသုတ်တံကို ဟောတော်မူတယ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Bhikkhave ရဟန်းတို့၊ yebhuyyena များသောအားဖြင့် dasasu lokadhātūsu တသောင်းသောလောကဓာတ်တို့က devatā နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် tathāgataṃ ငါဘုရားကို dassanāya ဖူးမြင်ခြင်းငှာ၎င်း၊ bhikkhusaṅghañca ရဟန္တာဖြစ်ကြ ရဟန်းသံဃာတော်အပေါင်းကို dassanāya စွာဖူးမြင်ခြင်းငှာ၎င်း၊ sannipatitā စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သည် honti ဖြစ်ကုန်၏။ Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ. Bhikkhave ရဟန်းတို့၊ atītaṃ လွန်လေပြီးသော addhānaṃ ကာလ၌ arahanto ပူဇော်ထူးကို ခံတော်မူထိုက်ကြကုန်သော yepi te sammāsambuddhā အရှင်ဘုရားရှင်တို့သည်လည်း ahesuṃ ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Tesampi bhagavantānaṃ ထိုဘုရားရှင်တို့၏လည်း etaṃparamāyeva ဤနတ်ဗြဟ္မာအစည်းအဝေးသာလျှင် အလွန်အတိုင်းအကျ ရှိကုန်သော၊ ဤနတ်ဗြဟ္မာအစည်းအဝေးထက် မပိုလွန်ကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် sannipatitā စည်းဝေးခဲ့ကြကုန်သည် ahesuṃ ဖြစ်ကုန်ပြီ။ Seyyathāpi etarahi ယခုအခါ၌ mayhaṃ ငါဘုရား၏ devatā နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် sannipatitā စည်းဝေးကြကုန်သည် honti seyyathāpi ဖြစ်ကုန်သကဲ့သို့တည်း။ Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Bhikkhave ရဟန်းတို့၊ etarahi ယခုအခါ၌ mayhaṃ ငါဘုရား၏ ငါဘုရားအတွက် devatā နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် sannipatitā စည်းဝေးကြကုန်သည် honti seyyathāpi ဖြစ်ကုန်သကဲ့သို့ evaṃ ဤအတူ anāgatamaddhānaṃ အနာဂတ်ကာလ၌ arahanto ပူဇော်ထူးကို ခံတော်မူထိုက်ကြကုန်သော yepi te sammāsambuddhā အရှင်ဘုရားရှင်တို့သည် bhavissanti ပွင့်တော်မူကြကုန်လတံ့။ Tesampi bhagavantānaṃ ထိုအနာဂတ်ဘုရားရှင်တို့၏သည် etaṃparamāyeva ဤအစည်းအဝေးကဲ့သို့ ဤအစည်းအဝေးသာလျှင် အလွန်အတိုင်းအကျ ရှိကုန်သော ဤအစည်းအဝေးထက် မပိုလွန်ကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် sannipatitā စည်းဝေးကြကုန်သည် bhavissanti ဖြစ်ကြကုန်လိမ့်လတံ့။ Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhikkhave ရဟန်းတို့၊ ahaṃ ငါဘုရားသည် devakāyānaṃ ယခုရောက်လာကြတဲ့ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၏ nāmāni နာမည်တို့ကို ācikkhissāmi ပြောပြပါရန်။ Kittayissāmi ကြွေးကြော်ပါရန်။ Desissāmi ညွှန်ပြပါရန်။ Taṃ ထိုညွှန်ပြအပ်လတံ့သော တရားစကားကို suṇātha နားစွင့်ကြကုန်။ Sādhukaṃ ကောင်းမွန်စွာ manasikarotha နှလုံးသွင်းကြကုန်။ Bhāsissāmi ဟောပြပေတော့အံၤ။ Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ဘုံမြေ၌ နေကြကုန်သော၊ ဘုံမြေကို မှီ၍ နေကြကုန်သော၊ kāpilavatthavā ကပိလဝတ်ပြည် အနီးအပါ၌ နေကြကုန်သော၊ sattasahassā 7000 ကုန်သော၊ te yakkhā ထိုနတ်တို့သည်၊ iddhimanto နတ်တို့၏ တန်ခိုးနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်။ jutimanto နတ်တို့၏ အရောင်းအဝါနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်။ vaṇṇavanto နတ်တို့၏ အဆင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်။ yasassino များသော ခြံရံရှိကြကုန်သည်။ hutvā ဖြစ်၍၊ modamānā ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ ဖြစ်ကြကုန်လျက်၊ bhikkhūnaṃ ရဟန်းတို့၏ samitiṃ စည်းဝေးရာဖြစ်တဲ့ vanaṃ မဟာဝံတောသို့ abhikkāmuṃ ရှေးရှု ရောက်လာကြလေကုန်ပြီ။ Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, tiṭṭhaṃ aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭho ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesaṃ nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhitva, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhitva, nakkhattāni purakkhitva āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ bahavo devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Patiṭṭhā itarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahine deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော sahine သိကြားနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော sabrahmake ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော te deve ထိုနတ်တို့ကို abhikkante ရှေးရှုတက်လာကြသည်တို့ကို disvā မြင်၍ mārasenā မၢၼ်မင်း၏ စစ်တပ်သည် abhikkāmi ရှေးရှုတက်၍လာခဲ့လေပြီ။ Passa ကြည့်စမ်းလော့။ Kaṇhassa မန္န၏ mandiyaṃ ယုတ်မာမိုက်မဲသည့်အဖြစ်ကို passa ရှုစမ်းပါလော့။ Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Etha လာကြကုန်လော့။ Gaṇhatha သင်တို့လက်မှ မထွက်ရအောင် လက်ယဖမ်းလိုက်ကြကုန်လော့။ Bandhatha နှောင်ဖွဲ့လိုက်ကြကုန်လော့။ Vo သင်တို့၏ rāgena ရာဂဖြင့် bandhaṃ နှောင်ဖွဲ့အပ်သည် အတုဖြစ်စေသတည်း။ Samantā ပတ်ဝန်းကျင်က parivāretha ဝိုင်းကြကုန်လော့။ Vo သင်တို့တွင် koci တစ်စုံတစ်ယောက်မျှ nando စည်းဝေးရောက်လာတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်အပေါင်းကိုမှ muñcittha မလွှတ်လိုက်ကြကုန်နှင့်။ Iti ဤသို့ mahāseno များစွာသောစစ်တပ်ကြီးသော kaṇho မန္နသည် senaṃ သူ၏စစ်တပ်ကို apesayi စေလွှတ်လေပြီ။ Pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Pāṇinā လက်ဖြင့် talaṃ မြေပြင်ကို āhacca ပုတ်ခတ်၍ bheravaṃ saraṃ ကြောက်မက်ဖွယ်သောအသံကို katvāna ပြု၍ senaṃ မိမိ၏စစ်တပ်ကို apesayi စေလွှတ်လေပြီ။ Pāvussako မိုးအခါ၌ မိုးဦးကျအခါ၌ရွာသော megho မိုးသည် savijjuko လျှပ်စစ်နှင့်တကွ thanayanto yathā ထစ်ချုန်းသကဲ့သို့ tadā ထိုအတူ thanayanto ကြိမ်းဝးလျက် bheravaṃ saraṃ ကြောက်မက်ဖွယ်အသံကို katvāna ပြု၍ senaṃ မိမိစစ်တပ်ကို apesayi စေလွှတ်လေပြီ။ Tadā စစ်တပ်ကိုစေလွှတ်ပြီးရာ ထိုအခါ၌ so ထိုမန္နသည် saṅkuddho ပြင်းစွာအမျက်ထွက်သည် hotvā ဖြစ်၍ asayaṃvase မိမိအလို၌မလိုက်ပါသည်ဖြစ်၍ paccudāvatti ပြန်နှေး၍သွားရှာလေပြီ။ Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Sabbe အလုံးစုံကုန်သော vijitasaṅgāmā အောင်အပ်ပြီးသော ကိလေသာစစ်ပွဲ မာနစစ်ပွဲရှိကြကုန်သော ဝါ ကိလေသာစစ်ပွဲ မာနစစ်ပွဲကို အောင်မြင်ကြကုန်ပြီးသော bhayātītā ကြောက်ရွံ့ခြင်းဘေးမှ လွတ်မြောက်တော်မူကြကုန်ပြီးသော yasassino များသောကျော်စောသတင့်ရှိတော်မူကြကုန်သော sāsane မြတ်စွာဘုရား၏သာသနာတော်၌ sutā ထင်ရှားကျော်စောကြကုန်သော jane လူအပေါင်း၌ sutā ထင်ရှားကျော်စောကြကုန်သော te sāvakā ထိုမြတ်စွာဘုရား၏ ရဟန္တာဖြစ်ပြီးကာစ သာဝကတို့သည် bhūtehi မိမိတို့ကဲ့သို့ ရဟန္တာဖြစ်ပြီးသော အခြားရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တို့နှင့် saha အတူတကွ modanti ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာနေနိုင်တော်မူကြလေကုန်သတည်း။